Eiraka. Principal na n'omugyenyi mukuru twabakiira munonga aha mukoro ogu. Good. Thank you very much band. Abaami n'abakyara twabakiira aha mukoro ogu. Um, graduation y'abaana baitu, banyanyazi, bakuru baitu twabakiira. So twatandika omukoro officially with the principal's procession. So nituzagumizamu na n'omukoro oku guri, agenda oku eri. Ninza kushaba band etwebembere omu anthems, starting with the national anthem, East African anthem, Institute's anthem, Nurses anthem, then Institute's anthem. So take it on. Thank you, thank you very much band. Ninza kubashaba mushutame. Hati kambegyese akakodyo kamwe, abantu bambeshonga ekije ngu otakushemera just ogume nohuuba omutwe. Eby'ensi n'omushenyi. Abaingi mwakoma aha national anthem ebindi mwe mutakubimanya. Yes, I will take you to take your leave and then we start. So wareeba anthem otakugimanya iwe just ogume nohuuba omutwe, Yesu namara. So ninza kushaba the Reverend Canon Edson Abaasa aije atutandikire omukoro ogu with a word and opening prayer. Twakwakiira sebo. Praise the Lord. Let us thank God with a very big hand clap for this important ceremony and graduation. And we sing Tukutendereza as well as these people settle in also. Tukutendereza Yesu ori mwana gwandika Yesu Musa omusai gunaziza twebaza Yesu omulokozi. Beloved, the word of the Lord says in Psalm 107 verse 1, Oh give thanks to the Lord, for he is good and his love endures forever. Jeremiah chapter 29 verse 11 also God says, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Philippians chapter 1 verse 6 says, He who began a good work in you will bring it to completion. Hallelujah. Let us pray. Dear Heavenly Father, we gather here today with hearts that are full of gratitude, that are full of joy as we celebrate the achievements of these graduates of Evelyn Health Training Institute. We thank you for guiding them throughout their years of study. We thank you for providing with them knowledge, strength, and perseverance. Rwamukaaga ebiro ni 19 eby'okwezi Okwikumi turi aha mukoro ogw'okujweka abeegi ab'abanaasi aha itendekyero erya Evelyn Health Training Institute kandi omukoro ogu guriyo nigugyenda omu maisho kandi twenda ngu tugukuhitsyeho tubaase okukworeka oku guraabe nigugyenda. Hariho abaana baingi abariyo nibaza kujwara kandi oijuke ngu eriizooba nigwo murundi gwabo gw'okubanza ogw'okujweka abeegi. Twaheza kushaba, omukoro niguza kuba nigutandika omu butongore. Twenda ngu tugukworeke gwona oku guraabe nigugyenda. Turi aha aha mwanya ogwa Kyamugoranyi kandi itendekyero eri niho riri nirishomesa abanaasi, nirishomesa abazaarisa, nirishomesa ebintu ebikwataine n'obushaho. Mbwenu niinyenda ngu nkutware nkwereke omukoro ogu kandi nk'oku ohuriire okushaba kuriyo nikugyenda omu maisho, abagyenyi abakuru baherize kushutama, hariho abantu batari bamwe na bamwe abakuru omu by'obwegyese, abakuru omu gavumenti n'abanyadiini boona bariho aha mukoro ogu. Mbwenu reka nkutware Omukoro ogwo obaase kugureeba kurungi, tubaase kweyongyera kugyenda nagwo omu maisho, twakuba nitugaaniiraho n'abazaire, tugaaniireho na n'abeegi, tugaaniireho na bakuru b'eitendekyero ahabw'eizooba eri. Ndi Adela Orishaba ahamwe na tiimu yoona, turi ahari Evelyn Health Training Institute omuri Kyamugoranyi, Mbarara, kandi nikwo turaabe nituhitsyaho omukoro ogu. Reka tugyende omu maisho na n'okukworeka omukoro, eki oraakore otaruga aha Sky Television. Thank you Heavenly Father for everybody who has come to make this function a colourful one that glorifies your name. And so Heavenly Father we pray that you will guide us through it all and everything will be done according to your will and purpose to the glory and honour of your name in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. The Lord be with you. Thank you very much the Diocesan Secretary of the Diocese of Ankole. Yatwebembera omu kushaba n'okutandika omukoro ogu. Nituza kukozesa endimi ibiri, nituza kukozesa Orunyankore tukozese n'Orujungu kugira ngu twena tubaase kuguma hamwe eizooba ryona turikukyengana. Amaziina nibanyeta Modern Karema, ninkira kuzunga omu ishomero eri, nkira kutaayaaya munonga mbwenu Principal ku anteerire yangira ngu ogu yampeerize eizooba eri n'okuyomba eizooba ryona so mbwenu eizooba ryona ninza kuba ninyomba. So mbwenu twabakiira ahabw'okwija abazaire okukira munonga ogu omukoro n'ogwanyu haine abu naareeba abu nkumanya abazaire mwebare munonga okuyamba n'okuheera abaana aba bakabaasa kushoma bakaheza. So eizooba eri n'eizooba rikuru munonga ahabw'abaana, ahabw'abazaire na n'ahabw'eishomero ahakuba egi niyo Nigwo mukoro gw'okubanza gw'okujwara n'okujweka abaana so am very sure everybody is very happy but also very anxious about how this day will run because it is the inaugural graduation for this institute so we are very very happy and very proud for the far that the school has come. So nituza kutandika the official start of the event kwonka tutakagiire aho nyenda kubaherezaho akarango kakye wahurira omubiri gwaku Ha feedback nka breakfast kaba kaboniire just notambura oti oshuuma otambura ebizimbe nkokubiri oza side eya hariya ebisheshero niho biri just there behind tent eyabazaire omubiri gwakugira ngu ka breakfast wanywa karungiho just oze enyuma ya hariya ebisheshero ebyeruguru nebyabakyara ebyaife nebyabashaija so otabonabonera aho weishemwe ebisheshero biriho So ka tukitwaze tutyo. So I will now go to the part that um, is very important, which is the official start of the ceremony, which is the congregation making the event start. So I will now go to the chief guest to start us off. Over to you, chief guest. Eh, abazaire mugume nimwija n'abaana um, So I've been guided that we shall go straight to the speeches. So nituza kugyenda straight aha speeches tutandikye na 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 principal then tugumizemu. So I will invite the principal to come and address the people. Thank you, MC. By virtue of authority given to me by Evelyn Health Training Institute, I constitute this assembly into the first congregation of Evelyn Health Training Institute. Thank you, thank you very much madam. Eh, mbwenu we are here legally nitubaasa kugumizamu n'omukoro, omukoro gwatandika. So kanshabe abaana ab'eishomero eri um, abaine ekyeshongoro ky'orunyankore cultural dance mwije mukitandikye. There is a song, a Runyankore song by the by this school. That one, that song that is Runyankore is, is a cultural song, the, the language, not the dance. Ninza kushaba eh, ba asha abazaire n'abandi abaana bambiija murabe enyuma ya kamera ezo nzo mutaraba omu maisho otherwise eh, nimuza kuteganisa some of the functions here. So abazaire baija barabe enyuma ya kamera bagyende bashutame hariya. So I will ask the choir to just start us off. Mukama ninkusiima kandi ninkwebaza ahakuba ei wanyihire ni hare oshembusye ohitsye ah'orikwenda. Thank you very much. As brief as that, message given. Haine otashenga eki baagamba? Ee nikyo ekyo, nikyo baagamba, nikyo ekyo, nikyo benda kugamba. Mwebare munonga choir. Very brief, straight to the point, communication 100% done. Mwebare munonga. I love that. So I will now go straight to the speeches. Tutandikye omukoro. The host of this event is actually the principal. So I will ask the principal to come and start us off with a speech. This is the principal's speech on the first graduation ceremony for Evelyn Health Training Institute on this day, the 19th of October 2024. The protocols, the chief guest present, the guest of honor, Honorable Member of Parliament present, the Executive Secretary, UNIMEB, City Education Officers present, the Chairperson Governing Council, members Governing Council, in charges of our practicum sites and mentors present, the proprietors of health training institutions present with us here, principals of health training institutions, development partners like those of Centenary, Post Bank, Besania, and others who are present with us today. Distinguished invited guests, our dear parents and guardians, the graduates today on this occasion, continuing students, ladies and gentlemen. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ and welcome you to this important function. In a special way, I take the opportunity to welcome the guest of honor, who is the Registrar, Uganda Nurses and Midwives Council, and at the same time, the Chairperson, UNIMEB. We thank you, Madam, for coming and for honoring our invitation to our first graduation ceremony of its kind without hesitation. I warmly welcome our guest speaker, Mr. Michael Nwajera. He has been represented to this graduation ceremony at Evelyn Health Training Institution. Similarly, I'm also humbled to welcome all the other invited guests in your own capacities who have prioritized our memorable first graduation ceremony. Allow me also recognize all the parents who entrusted us with their knowledgeable sons and daughters to produce responsible citizens as far as the health arena is concerned. It's not only a celebrating day, but also a memorable day and time for all the graduates upon the milestone achieved in the health profession. Congratulations, our dear graduates. I take the honor to recognize and welcome the Governing Council under the able leadership of Mr. Agaba John for their endless support given to Evelyn Health Training Institution. The board members are seated here with us. Exceptionally, I take the honor to thank our proprietor, Dr. Nathan Karema, for his dedication, developmental initiatives of establishing a health training institution to produce responsible health professionals to save lives. Let us give him a hand clap. Guest of honor, Madam, In front of us, there are continuing students, both certificates and diploma students, who are also trying to develop their career in this health profession. They can wave for the guest of honor. Continuing students. So this is a brief preamble of Ivrin Health Training Institute. As a dedicated, resilient Dr. Nathan Karema never left his dream unfulfilled and achieved. In 2018, he decided and initiated the establishment of Ivrin Health Training Institute wholeheartedly to produce knowledgeable, understanding, and trained health professionals. And when he was having that idea, he had a girl child in his heart. So all of us girls, ladies, we can clap for our director, Dr. Nathan Karema. So where does the name Ivrin come from? Probably some of our guests might be interested in knowing where the name Ivrin came from. So the name Ivrin stemmed from his late biological mother, who was Ivrin Kalema. In memory of her passion, courage, and endless love for him and all those people she supported and nurtured. Let us give her a hand clap, much as she rested in peace. So the status of the institution, registration now. So in 2020, EHTI was given a provisional license which allowed us to operate a health training institute. The Ministry of Sports allowed us to start with 220 students. Our pioneer group had only 16 students, of which 4 were males and 12 were females. And among them, 9 were midwives and 7 were midwives and 9 were nurses. If we have the pioneer group, they can stand up for recognition. The first group in the institution, pioneers, and we clap for them. Madam, that is our first group of students who joined Ivrin. They were 16 in number. With a steady progress geared by a trained technical staff and supportive parents, the institution acquired a permanent license under Ministry of Education and Sports, and registration number is Ministry of Education and Sports, stroke Health Education and Training, stroke 2006, and that was in 2021. Soon after that, the President of Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, proclaimed COVID-19 pandemic on the 18th of March 2020, which left the whole economy at a standstill and education inclusive. We were so much affected, more especially when we were still in our infancy stage. But on the 1st of March 2021, the nation smiled as the president proclaimed reopening of learning institutions with strict observance of standard operating procedures. By then, at EHTI, or Ivrin Health Training Institute, we managed to take up 70 students, of which 14 were midwives and 56 were nurses. And that group is also here with us, graduating. We put a lot of effort, and gradually our numbers have been increasing. As of now, to date, we have 220 certificate students. Our capacity increase. So having put in place the infrastructure, as everyone can see, and other academic requirements like staffing, a modern skills lab, modern computer library and laboratory, the institution requested for an increase in capacity to 400 students. A verification team visited us and immediately our requested capacity of 400 students was granted. Let us thank the Almighty for that. So much as we still have 220 students, we are looking forward to adding on the capacity by recruiting more students because now we have the certificate and the license that allows us to admit more than 240. Diploma extension programs. In December 2021, we applied for accreditation of a diploma extension program, which was granted. We were allowed 80 students, that's both nurses and midwives. The diploma department started in January 2022 with 10 students who finished their course of study in June 2023. And they are also here. The diploma students can also stand up for recognition. Diploma students who are graduating. So those are the diploma students we have today. So our second cohort had 25 students who completed in June 2024. Therefore, the total number of students who are graduating in the diploma extension program are 35 today. Out of the 35, 12 are midwives and 23 are nurses. Our performance. Madam Registrar, Evelyn Health Training Institute is proud of the performance of both our diploma students and certificate students. For example, in the last state finals for June UNIMEB exams, our diploma students passed 100%. We didn't have any retake. And our certificate, both nurses and midwives passed 99%. Achievements. Ever since inception, there are some notable achievements which I want to report on today. And the first one, and which is the main, this is the provision of license with registration number Ministry of Education and Sports, stroke HET, stroke 2006, which allows us to practice as a health training institution. Without a license, surely we wouldn't be practicing. The second notable achievement is accreditation of diploma programs. Because we were allowed to operate diploma programs, now we have diploma extension running in this institution. We have a laboratory with modern equipment, which we use to equip our students with relevant skills. If we had time, really, the guest of honor, the ES, would visit our skills lab and really appreciate what I'm saying. We have excellent academic performance as evidenced by the current results that I reported on. We have a well-developed infrastructure in the institution. Students are studying with ease, enough lecture rooms and other equipment. Then we have a school bus which helps us in taking our students to various practical sites for practicum. My appreciation. On behalf of the institution, I am so grateful, and I would like to extend my sincere gratitude to the government of the Republic of Uganda under the leadership of His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni for his able leadership, and the First Lady Mama Janet Kataha Museveni for their endless guidance and support rendered to health training institutions. I also wish to thank the Minister for Higher Institutions of Learning for the tireless support to, the, to our institutions. I want to thank HATE. I want to thank the entire team of UNIMEB. I want to thank Uganda Nurses and Midwives Council for playing their roles as far as mentoring of nurses and midwives is concerned. I cannot underestimate the role also played by our parents who feed the institution with their children for training. Let us give all of them a hand clap. We believe that the incredible performance of our institution, in our institution by our students is attributed to our highly trained staff, which is determined and the zealous students, and above all, the parents and the guardians. The staffing. Madam Registrar, our staffing, I think, it's among the best in the country. Oftentimes, I know we have talked about this, but I will request the staff, both teaching and non-teaching staff, wherever you are, to come here for recognition. The staff of EHTI,